Grazie a tutti Grazie a tutti Michelle Michelle Sai, adesso facciamo tipo Demon Face E poi Tanto siete guai E' quello che dicevo io E poi si sputa l'inghese E poi E poi Aspetta che esce Mamma mia Sara Mamma mia Astrozzo Ma avete sposto la macchina? Nooo Cosa fai? Si sposta la macchina No, ne ho vinto solo uno Aspetta, aspetta Dicela Que rollo Ah Nooo Si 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 Grazie.